Shwmae, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi yn cadw saff ac yn iawn. Heddiw, dwi'n mynd I blasu fath newydd o laeth sydd yn newydd gyda fi oherwydd dwi'n wedi ei darganfod yn unig yn diweddarar, sef y carton o hylif yma. Dwi ddim yn gallu ffeindio gar llaeth ar carton, ond dwi'n wedi ei agor ei fath yn eisoes yn diweddarach ac mae'n blasu ac yn edrych ac yn cael ei defnyddio yr un peth fel llaeth buwch. Er enghraifft, mae'n dweud ar y gwelod fan yma gallai ei defnyddio yn boeth ac yn oer ac ar unwaith mae'n wedi agor, mae angen I gadio fe yn y oergell ac angen I defnyddio I mewn 5 diwrnod. Mae'r amrywiaeth o fersiynau o'r llaeth neu o'r hylif laethedig yma ac mae'r o'r hwn fersiwn almonds heb siwgr. Ond mae'r ymddengys y gellir dod o hyd o fersiynau arall sydd yn ei gwneud oddi wrth bethau gwahanol. Er enghraifft, dwi'n wedi dod o hyd o'r hylif sydd yn ei gwneud oddi wrth ffa soia ac felly hefyd gellir fersiynau gyda mwy o siwgr hefyd. Wel, dyna ni. Y hylif almon heb siwgr. Wel, amdani at ei agor te. Yn ei liw, mae'n edrych yn eithriadol yn debyg I laeth buwch, ond dwi'n gallu dweud yn yr ansawdd y lliw mae'n edrych yn ychydig yn fwy dywyll, yn fwy fel lliw y tywod, ond mae'n dal yn lliw hufennig ac yn bras yn lliw sydd yn debygol I lliw gwyn. Ond sut mae'r blas? Wel, dwi'n mynd I blasu fe. Iechyd da. Wel, mae'n rhaid I mi I dweud mae'r blas yn hyfryd. Mae'r blas hwn yn gwell I mi na'r blas llaeth uwch gyffredinol sydd wedi ei sgimio. Ond mae'r llaeth uwch cyfan yn fwy hufennig. Ond gyda'r blas o'r llaeth neu hylif almond yma, mae'r blas ychydig o blas cynnau almon, ond yn y bras mae'r gyda fe bras llaethedig gyda'r ychydig o hufenaidd yn yr ansawdd. Ond I yfed hylif almond yn y gwydra fel yma
yn le o llaeth buwch. Dwi'n yn gallu dweud mae hynny yn hollol derbynadwy ac yn hollol yn hyfryd i yfed. Ac yn fy meddwl i, mae'n hynny yn gwell nag yfed y llaeth buwch wedi ei sgimio, achos mae'r mwy o blas yno fe, byddwn ni dweud. Wel, dwi'n gallu dweud, dwi'n falch o wedi ei prynu fe ar gyfer yr carton 1 litr o hylif almond yma. Roedd ni yn talu pint a 60 ceiniog, sydd yn costio o 80, 60 i 80 ceiniog yn fwy na'r llaeth buwch gyffredinol. Ond dwi ddim yn yfed llaeth mor aml, yn unig gyda'r disgled neu coffi ac ar gyfer y cereals hefyd. Wedyn, sut mae'r hylif hwn gyda'r cereals? Wel, gawn ni weld. Dwi'n mynd i blasu nawr, iechyd da. Unwaith eto, mae'n edrych fel llaeth buwch, mae'n blasu fel llaeth buwch, ac does dim gwahaniaeth rhwng y llaeth buwch ac efe. Yn edrych i'r blas ychydig o'r cnau yno fe, ond os chi'n gymryd cnau gyda eich cereals brecwast, mae hynny sydd yn bonus i chi, achos does dim rhaid i chi i ychwanegu gyda'r cereals i gael y blas cnau. Os da chi ddim yn gwneud hynny gyda'r eich cereals, mae hefyd yn bonus hefyd, achos mae'r blas cnau rhywbeth sydd yn mynd yn dda gyda'r blas y brecwast cereals. Os da chi'n licio enghraifft cereals fel almon, mae'r ychydig yn debyg i'r blas y cnau yn y cereal yr almon. Felly, fyddwn ni'n dweud mae'r hynny yn llwyddiannus, ond sut mae ei gyda'r coffi a'r disgled? Wel, mae gyda fi coffi ochr y chwith, ac mae gyda mi disgled ar y ochr de fan yma. Ac fi'n mynd i blasu nhw. Iechyd da. Unwaith eto, mae'r blas yn debygol iawn i'r llaeth buwch go iawn. Ac mae'n hyfryd gyda'r coffi. Beth am y disgled? Yr un peth gyda'r disgled. Mae'n blasu yn hyfryd gyda'r disgled hefyd. Unwaith eto, dwi'n teimlo mae'r mwy o blas hifynaidd yn gymhorol i llaeth buwch wedi esgymio. Efallai ar un lefel fel llaeth cyfan, ond dwi'n ddim yn siŵr, ond mae'n eithriadol yn agos. Ac hefyd, mae'r ychydig o blas cnau sydd ddim yn wael gyda coffi neu disgled, achos mae'r
Dwi'n meddwl mae'n hynny rhywbeth sydd yn cynorthwyo y coffi i blasu yn fwy fel coffi ac y disgled i blasu yn fwy fel disgled, neu te i gael gyda fe y blas ychydig yn fwy cyneuedig, ond mae'r ansawdd yn unig yn ychydig. A dyna ni. Dyma fy golygiad yn hollol annibynnol. Dwi'n just yn falch o wedi dod o hyd o'r cynhyrchiad yma. Ac dwi'n just yn eisiau i gyfrannu hynny. Dwi'n yn gobeithio dach chi'n wedi mwynhau y fideo hwn ac dach chi'n wedi ei ffeindio yn ddefnyddiol. Diolch am eich gwylio. Tan y tro nesaf, hwyl.